Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Суола Мэлдьэхсигэ Сэбиэскэй Союз геройун Федор Попов бирииһигэр спартакиада буолан ааста. Үгэс буолбут күрэхтэһиигэ биэс нэһилиэк хамаандатын туруорар быйылгы да спорт түһүлгэтэ тыҥааһыннаах түгэннэринэн баай буолла. Гульнара Лукманова сиһилии. Бу спартакиадаҕа уопсай 180 спортсмен кэлэн хамаандаларынан арахсан волейболга, шашкаҕа, пулевой ытыыга, мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга барыта 11 көрүҥҥэ күөн көрүстүлэр. Манна Сыымах, Хорообут, Төхтүр, Бэдьимэ, Суола нэһилиэктэриттэн кэлэн сылын аайы көхтөөх кыттыыны ылаллар. Спартакиада Федор Попов аатын үйэтитиигэ уонна быйыл Кыайыы 70 сылыгар анаан ыытылынна. 1964 сылтан ыла биирдэ да быстыбакка бара турар. Оннуттан урукку Герой Попов холкуос отделениелара билигин туохтаатахха биэс нэһилиэгинэн кэлэн күрэхтэһэллэр, күрэхтэһээччилэр кытталлар. Хорообут нэһилиэгиттэн сылдьар Александр Птицын уонна Айтал Михайлов бу спартакиадаҕа сылын аайы кытталлар. Нэһилиэктэрин аатын өрүү көмүскүүллэр. Быйыл хапсаҕайга кыттан үрдүк ситиһиилэри көрдөрдүлэр. Здоровый образ жизни чөл олоххо пропагандалыыр, онон кылаайа кэлэн кытта турабыт. Эттилэр даҕаны суругун эттилэр да кэлэн кыттабыт. Бу турнирга бу 5 киһиттэн бастаатым. 62 киилэ. Так хаһан 2 тыһыынча хас эрэ мен кисе жыбытым билде. Төхтөргө олбукка, онно мен бастаабытым. Икки күн устата тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн түмүк тахсан кыайыылаахтар быһаарылыннылар. Ол курдук бастакы миэстэҕэ Суола Мэлдьэхси, иккис миэстэҕэ Бэдьимэ хамаандата, үһүс Төхтүр, төрдүс Хорообут, бэһис Сымык хамаандалара таҕыстылар. Кыайыылаахтарга мэдээллэр, дипломнар, кубоктар туттарылыннылар. Бэлиэтээн эттэххэ, эһиил бу спартакиада ыытыллыбыта биэһин сыла буолуо. Гульнара Лукманова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.